បាទសូមគោរពជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនសមាជិកក្រុមគ្រួសារវ៉ាន់ខ្វាញ់កម្ពុជាជាទីគោរពរាប់អានហើយក្នុងគណៈនេះផងដែរខ្ញុំបាទវ៉ាន់ម៉ាប់សូមបង្ហាញជូនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតាក់ទងទៅនឹងផ្ទាំងដាសបតថ្មីរបស់ក្រុមហ៊ុនវ៉ាន់ខ្វាញ់វ៉ាន់ឡៃហ្វបាទអញ្ចឹងដោយសារតែក្រុមហ៊ុនបានធ្វើការប្រកាសហើយណាថាប្រហែលថ្ងៃទៀតនោះគឺក្រុមហ៊ុនបានធ្វើការអាប់ដេតនៅ system ថ្មីឥឡូវនេះក្រុមហ៊ុនបានធ្វើការ update នៅ system ថ្មីហើយគឺប្រព័ន្ធថ្មីចំណែកឯប្រតិបត្តិការហ្នឹងគឺវាស្តៀងតែលើកមុនដែរប៉ុន្តែគ្រាន់ថាវាបដូរនៅឧបករណ៍មួយចំនួនហើយនឹងអក្សរមួយចំនួនបាទហើយអាចនិយាយបានថាវាផ្លាស់ប្ដូរនៅរូបសម្ពស់ថ្មីបាទអញ្ចឹងនៅកឡោនកឡៃនេះគឺវាមាន dashboard my profile my network my account vendor shop cryptocurrency okay recognition merchant toll analysis information center បាទ affiliate website support បាទអញ្ចឹងតទៅទៅកឡោនទាំងអស់នេះវាមានថ្មីប្រមាណកឡោនដែរដូច cryptocurrency ដូចកឡោននេះ even ហើយនឹង toll analysis នេះគឺវាបានផ្លាស់ប្ដូរណាបាទលោកមុនវាមានពាក្យ exchange អញ្ចឹងទៅបាទឥឡូវនេះគឺខ្ញុំនឹងបង្រៀនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតាក់ទងពីរបៀបធ្វើការ mining token បាទ mining token ហ្នឹងណាអញ្ចឹងដោយសារតែ parameter នេះវាបាន split ហើយបាទវាបាន split ដល់ 100% ហើយឥឡូវវាធ្លាក់មកដល់ 0% វិញបាទអញ្ចឹងចំនួន token របស់យើងអូខេអធិស្ឋានបាទនេះគឺជាចំនួន split parameter ឥឡូវនេះវាពី100ឥឡូវវាធ្លាក់ដល់0វិញហើយបាទនេះគឺចំនួន difficulty increase parameter ណាហើយគឺកឡោនមួយដែលអាចបញ្ជាក់ពីការកើនឡើងនៃ difficulty កឡោន parameter នេះណាឥឡូវយើងចូលមកក្នុងផ្ទាំង dashboard វិញបាទយើងមកផ្ទាំង dashboard វិញហើយបន្ទាប់មកយើងមើលនៅចំនួន token របស់យើងតាមពិតទៅកញ្ចប់ trader នេះគឺចំនួន token zin របស់វាតែ 5,000 token ទេបាទប៉ុន្តែដោយសារតែវាឲ្យ super split បាទឲ្យ super split អញ្ចឹងយើងបាន token គុណនឹង4បាទ 5,000 គុណ4ទៅយើងបាន 20,000 token ឥឡូវដើម្បីធ្វើការ mining បាននោះយើងត្រូវចុចកន្លែង token account នេះយើងចុចលើវាមកណាបាទនៅពេលដែលចុចនៅលើវាបែបនេះបាទវានឹងបង្ហាញតនន័យឬមួយក៏ប្រតិបត្តិការលើមុនលោកមុននឹងគឺវាផ្ដានជាប់នៅនឹងទេណាដូចថាយើងធ្លាប់យក token នឹងយកតម្លៃនឹងប្រមាណអញ្ចឹងទៅណាបាទអញ្ចឹងដើម្បីចូលទៅកន្លែង mining នោះយើងត្រូវរមមើលពាក្យកន្លែងនេះណា mining យើងត្រូវចុចលើវានេះមកនៅពេលដែលចុចនៅលើវាហើយវាដាក់វាមានពាក្យ last transaction នេះគឺប្រតិបត្តិការពីមុនហ្នឹងបាទប្រមាណអញ្ចឹងទៅហើយឥឡូវនេះដើម្បីធ្វើការ mining បានយើងត្រូវមើលកឡោនកន្លែងនេះ token for mining ណាហើយបន្ទាប់មកកឡោនកន្លែងនេះយើងត្រូវវាយចំនួនតួលេខរបស់យើងសរុបប្រមាណដូចថាឥឡូវយើងមាន 20,000 យើងត្រូវវាយចំនួនតួលេខហ្នឹងគឺ 20,000 សរុបហើយយើងត្រូវចុចពាក្យ submit អញ្ចឹងនៅពេលដែលចុចពាក្យ submit ហើយវាឲ្យយើងជ្រើសណាវាមាន create coin save ហើយនឹង submit 20,000 token អញ្ចឹងបើសិនជាយើងចង់យកកាក់ហ្នឹងយកទៅចងកាយើងចុចនៅលើពាក្យថា create coin save វានឹងចងការយៈពេល12ខែ18ខែហើយនឹង24ខែដែលវាគិត interest ឲ្យយើងវិញហ្នឹងគឺ 10% 11% និង 12% ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងយកវាទៅចងការឬមួយក៏ដាក់ទុកនៅក្នុង create coin save នោះបាទគឺវាគិតចាប់ពីថ្ងៃដែលយើងម៉ាញនឹងរហូតទៅដល់ថ្ងៃផុតកំណត់អញ្ចឹងមានន័យថាបើសិនជាយើងម៉ាញនៅក្នុងថ្ងៃទី8បាទថាថ្ងៃទី8ចុះខែ12ឆ្នាំ2016អញ្ចឹងថ្ងៃទី8ខែ12ឆ្នាំ2000ថាយើងចងការរយៈពេល12ខែអញ្ចឹង
mà chăn nằm chân ngay thì bấm bấy sai đọc pi chăn nằm pi bọn đọc bờ nó tiếp cả nó vì lột cho quên chân à cả lực hồi tiền nâng cứ vì ái cho một lãnh kỳ ạch quan sát bà sân chỉ dưới cho bê tông ô tô xe quên bà chân ở lời nâng nhóm ở vô cả thì cho cái nhưng vô vía thuộc cả sạp mịt pi mơn thuộc khăn mỏ lên cho biết sạp mịt nhé biết chơi sạp mịt về trên biết sạc xe chê mà cho mình lên thả vậy để dương thôi ca mai nó cứ ban xâm ra chạy nhé nhưng thôi ca mai nó ban xâm ra chạy chẳng những chỗ màu ở can tiền dashboard phải dưới với dương mà mơ chùm nguồn thuộc hình phải dương nhưng mà mơ chùm nguồn thuộc hình phải dương ở lời này vì bạn bạch đấy thuộc hình account phải dương á nó chẳng xua thả tá các vị ban màu nửa bên nè và chẳng đôi bông bông mình cũng còn dục chùm nguồn thuộc hấn dưới từ thuốc ca mai như Phật mấy lúc bay mau khỏi cứ bàn cả mà vừa nhỉ bàn tay nhóm à lời này dương thuốc ca bị sao từng ọc nên nữ system thầm mày nhưng mà đơn thật phẩm màn màu thì bàn tay nâng mình dù tiền chân những ai cho mơ cả lại vô ăn khoa nhạc khao nè dừng click nơi lưu bia máu hai bà thuốc máu tiết dừng mơ nơi ca bãi chạy nè đẹp nè cứ ngay tìm phẩm bấy khai đọc pipi pon đọc phẩm muối hai bà thuốc máu OK, one coin nhưng mai nhưng không được khai thì màn chứng viết mà nâng chất sắp bằng bốn độ bàn mối hai dịp bùa màu ní cứ bằng màn viết bí rồi 27 nhé viết mà bí rồi 27 cả chứng status cấp bông thầm mining về toàn thuộc cái bru hai thế OK, về mình lại thầm mining nhé à bru này nâng cứ chỉ vậy đại dương thuộc cả withdrawal tới can website Aquatic rừng mùi có đã cả cho tới không website Aquatic nâng chẳng bởi vì PC nâng bởi vì đã pending à nâng tu lệ nâng vì cái phong tài thuộc pin nợ bắt đầu bởi vì đã bru chứ mình lại thả vì dùng pro mày phần tái chỉ phụ cả này cứ vì thật là không ca mining mà vì đã status mining à hay escrow until này cứ bên đây thả chấm nguồn cả nâng bởi sân chỉ bị bàn mà hỏi việc thật nếu không cả thả job escrow nâng trong bên đây thả cả nâng xong bây giờ lúa bánh send từ upline downline nâng có ở toàn bàn đây thờ thằng ngày thì khai bấy và giờ khai bấy dạ và ngày thì bị khai bấy bị bọn đồng phớ tiếp cả nâng ai thua ca trả thả cho bàn bạn OK chân cái lại ní cứ dương ai vô lại để tôn cái lại ní hai nhóm cái chọn chun bỏ miền bao bộ mười chấm nút đấy để tôn cho nâng tiếng dashboard thầm mây ní nhá để tôn nâng tiếng dashboard thầm mây ní cứ vi miền cái hai thà sự vật tập hiệp hay nâng miền hiệp nghi sứ chiên tiếng dashboard môn phần khoản thà bởi sân chỉ dương ọt thôi cả sức xa tế hai chỉ mình ai đang bán tê tại tôn nâng là việc mining là việc ấy nâng chấn nhưng có vật tham từ nơi lưu nâng mình thấy tiết tại tôi tôi nâng cả lão cryptocurrency chân cả lão cryptocurrency ní những ai click nơi lưu viên máu cryptocurrency ní kê khoản tài trong trẻ thà vía cứ bất chỉ cryptocurrency bất bạc gọt mẹn đà vì miễn ấy chỉ xâm quả mà vì tìm mũi cứ miễn cái hai thá bất tế bạc cả rưu mũi có chùm đủ quân ca này ca bật lật nâng bật lọc tìm phẩm màn hay tìm phẩm màn nâng hay vì miễn cái hai thá code xam sập buôn digital number nâng và đại vì ai bị chạy bán ná xâm kháng cryptocurrency để dân ai bị chạy bán cứ đã thôn cho nâng tìm mũi protobat cá tp cứ blockchain và hai này cứ chia pool id phở nhầm chẳng code này nè cứ bàn bị chạy nè pool id này chẳng code phở nhầm nó cứ bị thật nơi không đi vào khảo thì chất phẩm bốn đồ bàn mỗi đồ bàn phi hỏi hà sợ bấy khoảnh nông phim ơn thuộc khẩn đó nè đà lời ní dương chôn mơ mơ blockchain vĩnh và như cho mơ blockchain blockchain này cũng biên ca pháp đồ đấy đòi lực muốn cái lại ní cứ bia chia bỏ bị toàn phát tả lời ní về đạp đồ đạp bỏ khiêu bình chấn dương ai mơ dùm nguồn cái hai thà dùm nguồn block này ca phần lật nâng chấn anh ấy cứ cầm rật cầm pu này ca phần lật đấy
nè nè cả pram sam bay bay nè nè phẩm buồn mơn phẩm phẩm bay rồi sam sập bay không phẩm buồn nè thì môn nắng hay không dạp bê mùi bà lọc nắng cứ vía phật ban hồ tạ đo phẩm mơn khoa nhá khoa là đề ban mãi nâng và hay không dạp bê mùi nè tí cứ mùi bà lọc mùi nè tí cứ mùi bà lọc hay nè kê đạ current block is mining from chân nè bê đài nè tí. Ok, nơi bây giờ chúng ta làm tất cả 10 minút. Mình lại thả block thamay trở bàn bằng cách làng. Và block thamay trở bàn bằng cách làng. Nhưng chúng ta muốn khoanh thamay thamay nâng cứ viên năng cách làng màu bất thảm tiệt. Và này cứ tạo tôn tự nâng transition ID protobat ca ná. ID protobat ca nâng hà này cứ ai dụ phổ vía 10 minút. Hà này cứ chúng ta muốn màu chúng ta muốn khoanh nâng bằng màn. Và lời ní mùi nít tí ấy nhẹ block thăm mấy bàn bạc cả làng mà tiệt đấy chẳng riêng roa mùi nít tí riêng roa mùi nít tí nâng vòn khoáng trở bàn bằng cả làng hột hay chùm nguồn cả sở rộp đồ bó vòn khoáng cứ mở rồi mà phải bọn liên vòn khoáng mà bàn ta lời ní ở toàn chỗ tìm xa bị hôn đế cùng phong tế phơ ca phần lật chẳng nhóm chong chun bò miếng bóng bồn tại bộ phần này trù trù tại tôn cho nâng rồi bị mài nính hay nâng tạng đá sạp bọt mây mùi chùm nguồn nâng và hay tại tôn cho nâng bò miếng nâng không tạng đá sạp bọt ní vì miếng mùi cả lão tiết tại tôn cho nâng mài profile tại tôn cho nâng tạng cả lại ní cứ vì miễn sự phạt được phép thoảng tha bờ sân chìa dương trong phương ca plap đố nơi cái hạ thà security bị xung ngạt từ mùi của FCMC nâng cứ vì tiêm tìa nơi cái hạ thà password tp ná ok password tp vì ở đội lực môn thế đại dương trở ca đít ấy vía đôi mình chạm bạch tê thở ca password tp nâng ná. À lấy đến xong bây giờ mình chơi bị định nơi lớn ấy có việc tìm tiêu password IP đây. Nhưng anh ai đừng username hay đừng password bỏ kế nhưng chú tôi phát đồ đại tố bàn nụ tê. Chẳng tại tôn cho nâng cloud profile này. Cứ đôi khi đá. Bởi xin chỉ dương trong thôi ca edit nữa. Edit việc tìm tiêu password IP. Ngày lại này cứ mình sử dụng tập hiệp của bùa. Hay bỏ bộ ổn được ổn cùng bà ròm ấy. Và ok chân video này nhóm bằng hai chút bóng bồn tại bộ phần này hay nhóm nâng phơ video cao cao xanh chiệt vì biệt transfer lùi nơi khả nông kẻ này sạch ra cái hạt thảo kẻ khao nông khả nông website ấy khoảng ấy nâng rưu môi có rồi biệt bánh cả ná POLN ná One Life Network nâng chưa tự cán website hcoin.com ba ok chẳng nhóm bát vòn map okun hay ok à lấy cả ban màu hay nè mùi plate tế cứ mining cứ thâm ta mùi plate lấy cả ban màu hay mình xàm sắp bấy khoanh lấy vì màu pi rồi hai sắp bấy khoanh thiệt ná cứ mining ban lươn mình tên nhóm kết thả bài chỉ bằng màn màu bằng tay ở lấy ní khỏi màn phim bán cả phim thêm đó cứ bị ở đôi lực môn này lực môn lô tất đó này khá màn bị khai bởi khai này khá màn lô tất đó phạm khai và tự bán cả lấy ní ở thế màn phim bán cả phim cứ bật chỉ lươn mềm tên ok họ quân tràn nhé xôm chung bộ bóng bộ tất ngọc này ở chỗ chơi chỉ mùi nâng crom hôn sa chi vật cam mùi nỉ vì phụ ơi vì mình bạn chỉ crom hôn đã lôi bàn lôi nội tế vì cứ chỉ crom hôn bầm ra sẽ và cảm nhá cứ chỉ bạn để vọt thế này về thôi đúng mùi có bạn để vọt này rụp bảy bàn ai bạn ở con trần xong group chấm điểm liền bóng bồn từng ở kia chụp kia nơi video khỏi.